dzisiejszym odcinku motocykle nie dla każdego. Motocykle dla użytkowników uzależnionych od adrenaliny. Motocykle dla użytkowników, którzy chcą ze swoim motocyklem się zmierzyć, mają gdzieś wygodę i komfort i bardzo lubią od swojego motocykla dostać ostry wpierdziel. Przed Wami motocykle ze świata motocrossu i ze świata enduro. Yamaha YZ450F oraz jej odpowiednik w świecie enduro, czyli WR450F. Oglądajcie. Siemanko, witamy na kanale MotoTalks. Ja mam na imię Andrzej. Jeżeli jesteś na nami pierwszy raz, zachęcamy do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Natomiast jeżeli szukasz dla siebie motocykla cross enduro, nie do końca jeszcze wiesz, jakie będzie jego przeznaczenie, to dobrze się zastanów, ponieważ w Polsce utarła się taka tendencja, że motocykle enduro to są crossówki z dołożoną lampą, więc tak naprawdę, jeżeli nie będę jeździł po asfalcie, to po co mi taki motocykl? Ale prawda jest troszeczkę inna, przynajmniej w świecie Yamahy. Jeżeli chodzi o motocykle Yamaha, mamy tutaj motocykle, które są zrobione na tej samej bazie, natomiast ich specyfikacja różni się pewnymi detalami, które powodują, że w danych kategoriach one sprawdzają się właśnie bardzo dobrze do motocrossu lub do świata enduro. Przed Wami Yamaha YZ450F. Mamy tu najnowszą wersję, czyli model 2026 oraz Yamaha WR, jej odpowiednik enduro. Natomiast to porównanie nie będzie bezpośrednie, ponieważ tu mamy model 2025, więc nie jest to kolejny następca. Natomiast jeżeli chodzi o to, co przychodzi nowego w świecie Yamahy, najpierw pojawia się to w motocyklach crossowych, motocyklach full crossowych, natomiast zazwyczaj rok później pojawia się to w motocyklach enduro. Więc pewne modernizacje, które nastały w motocyklu YZ, w 2027 pewnie pojawią się w motocyklu WR. Zwróćmy sobie uwagę na to, że mamy tu już nowy kształt plastików, nowe body, nową linię tego motocykla, nowy materiał kanapy oraz, uwaga, pierwszy raz w ogóle Yamaha wprowadziła w motocyklu crossowym hydrauliczne sprzęgło. Natomiast jeżeli chodzi o model WR, tych zmian jeszcze tutaj nie mamy, jest jeszcze ten stary kształt plastików, natomiast cały czas sztuka, można powiedzieć, różni się tylko takimi drobnymi rzeczami i tutaj oczywiście sprzęgło na lince, czy sprzęgło hydrauliczne pojawi się w 2027 roku w WRC, tego jeszcze nie wiemy, bo tak naprawdę do stosowania enduro nie jest ono do końca potrzebne. A więc tu mamy bazę, motocykl crossowy, najmocniejszy motocykl na rynku, jeden z najlepszych motocykli na rynku, jeżeli chodzi o motocross. Wielokrotne zwycięstwa w MXGP, w Supercrossie, najlepsi zawodnicy na świecie na tych motocyklach jeżdżą. W Polsce oczywiście też Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Stref, zawodnicy uwielbiają 450, uwielbiają YZ za jej poręczność, za jej świetną dynamikę, ale też przede wszystkim za jej bardzo dużą trwałość. Ale oczywiście jest to pełna specyfikacja motocykla crossowego, czyli użytkowanie na torze. Startujemy na tor, robimy kółka, skaczemy, robimy ewolucję, uzyskujemy jak najlepsze czasy, ale po 20-30 minutach zjeżdżamy, odpoczywamy, maszyna może sobie ostygnąć, no i później wracamy, robimy to jeszcze raz. Jeżeli chodzi o motocykl WR, tutaj oczywiście tendencja jest taka, że jest to motocykl z przeznaczeniem do zawodów enduro, do zawodów cross country, ale tak naprawdę też do takiego użytkowania bardziej wszechstronnego, wyczynowego. Dlaczego? No przede wszystkim z uwagi na to, że motocykl ten posiada homologację drogową, czyli ten motocykl możemy sobie zarejestrować i tym motocyklem możemy poruszać się po drodze publicznej. Tak naprawdę po co to robić, skoro ten motocykl specyfikacją do tego się niespecjalnie nadaje, czyli opony kostkowe, no i nie ma zbyt dużego komfortu jazdy po asfalcie, a po to, żeby nawet na jakichś odcinkach specjalnych czy na rajdach dojechać z jakby trasy wyścigów przez jakby odcinek asfaltowy do kolejnego etapu wyścigów i wtedy homologacja jest konieczna. W rajdach, na przykład Dakar, te motocykle rajdowe też muszą do odcinków specjalnych dojeżdżać i wtedy przepisy wymagają od nich rejestracji. Przez długi czas w WRC tej homologacji nie było, ale na szczęście się ona pojawiła i mamy teraz motocykl, który możemy sobie zarejestrować, ale jest to homologacja, która jest homologacją L7E
A2E, czyli jest to homologacja enduro. Mamy tutaj motocykl specjalny, mamy specyfikację enduro, czyli motocykl, który nie jest dławiony mapą. Nie ma tak jak w KTM-ie, że ten motocykl jest bardzo mocno ograniczany, że ma 12 koni mechanicznych i musimy go całego rozblokować, żeby on w ogóle jeździł. Tutaj otrzymujecie maszynę, która jest już gotowa do jazdy, a jeżeli chodzi o mapę, możecie sobie ją ustawiać w aplikacji. Więc patrząc na te dwa motocykle, tutaj jazda na zamkniętym obiekcie motocross, tutaj jazda enduro. Ale przyjrzyjmy się bardziej dokładnie tym dwóm motocyklom i znajdźmy między nimi różnice, które czynią jakby w danych kategoriach je lepsze do danych rozwiązań. Przede wszystkim jeżeli chodzi o silniki. W tych motocyklach mamy bliźniacze konstrukcje, silnik 450 cm3, jednocylindrowy, oczywiście silnik 4 zawory na cylinder. Mamy tutaj moc na poziomie 55 koni mechanicznych, ale oczywiście temat mocy to jest zawsze temat tabu. Producent tego nie podaje z uwagi na to, że bardzo trudno jest tą moc zmierzyć. Każda hamownia jest zestawiona inaczej. Każda hamownia ma problem z oponami kostkowymi, z kołami na takich oponach, aby tę moc dokładnie zmierzyć. Dlatego tych parametrów się po prostu nie podaje. Ta konstrukcja silnika jest już dość znana. Mamy tutaj obrócony cylinder. Tak jak widać, dolot powietrza jest centralnie od przodu. Filtr powietrza zlokalizowany jest tutaj w górnej części motocykla. Tak samo w crossówce, tak samo w WRC. Co nam to daje? Bardzo szybki dostęp do filtra powietrza bez użycia narzędzi. Ściągamy sobie klapkę tutaj siedzenia. Tutaj dostajemy się do filtra powietrza, tak aby go w szybki sposób przeserwisować. Tak, żeby w szybki sposób przeserwisować. Oczywiście dzięki temu, że filtr powietrza zamontowany jest w tej przedniej części, trafia do silnika chłodne powietrze, czyste powietrze, więc jest to na pewno nieogrzane przez tą powierzchnię silnika powietrze, które będzie ulegało lepszemu mieszaniu z paliwem i lepszemu spalaniu. Natomiast oczywiście należy ten filtr często czyścić i często myć, szczególnie jeżeli w czasie zawodów jedziemy za kimś i ten cały pył przez tę strefę dostaje nam się do filtra powietrza. Ale wracając do silników, taka sama konstrukcja co do korbowodu, co do tłoku, co do cylindra. Tutaj bardzo dużym plusem dla Yamaha jest to, że 450 ma wał korbowy, który jest łożyskowany na panewce. Nie ma tutaj łożyska korbowodowego dolnego, tylko jest panewkowanie, czyli znacznie lepsze smarowanie oraz znacznie lepsza trwałość. Tak naprawdę te korbowody są jakby niezniszczalne. Nic się tutaj z nimi nie dzieje, 200-250 motogodzin i te konstrukcje w ogóle nie okazują śladów zużycia, więc wymiana łożyska na panewkę ślizgową dała świetny efekt i ta trwałość silnika znacznie wzrosła. Co do samego tłoka, tutaj oczywiście producent zaleca wymianę w granicach 12,5 motogodziny, co jest dla wielu bardzo, bardzo często i według nas znaczną przesadą serwisową, ponieważ użytkownicy, którzy jeżdżą wyczynowo, to po 40 motogodzinach wyciągają ten tłok wygląda jak nowy. Natomiast oczywiście tłok kosztuje w granicach 700 zł, więc co te 40 godzin warto ten tłok wymienić. Ale idziemy dalej do różnic pomiędzy crossówką a motocyklem enduro. Główną różnicą w tym motocyklu w WRC jest to, że motocykl posiada cięższe koło zamachowe. Cięższe koło zamachowe powoduje, że motocykl ma troszkę lepszy moment obrotowy. W przypadku lekkiego koła zamachowego w crossówce motocykl łatwo wkręca się na maksymalne obroty, łatwo wykręcamy go na maksa, łatwiej pokonujemy ten moment bezwładności lekkim kołem zamachowym. Natomiast ten motocykl będzie miał mniej mocy, mniej momentu obrotowego w niskim zakresie obrotów, czyli tutaj zalecanie kręcić wysoko. W przypadku tego motocykla podjazdy pod górę, pomylenie biegów, jazda techniczna przy cięższym kole będzie sprawiała, będzie się nam lepiej jeździło, ponieważ będziemy mieli tego więcej momentu obrotowego z niskich obrotów. Idąc dalej, kolejną różnicą jest zmiana przełożeń w skrzyni biegów. Mamy tutaj w obu przypadkach 5-biegową skrzynię biegów, czyli mamy dość długie biegi i dość elastyczną skrzynię, natomiast w przypadku motocykli enduro mamy bardzo krótki pierwszy i drugi bieg, bo jakby te biegi służą nam do pokonania przeszkody, jakby przejazdu strzału ze sprzęgła. Natomiast w przypadku motocykli crossowych te pierwszy, drugi, trzeci bieg bardzo często służą nam do startu, do szybkiego złapania holeshota
do wystartowania i do rozpędzania motocykla, więc w crossówce mamy dłuższe przełożenie pierwszego, drugiego, trzeciego biegu, natomiast prędkości maksymalne nie są aż tak istotne jak w przypadku motocykli enduro. Tutaj oczywiście krótki pierwszy, drugi, trzeci bieg, biegi kolejne są dłuższe. Kolejną różnicą jest różnica w sprzęgle. Też ciekawa konstrukcja Yamahy. Sprzęgło nie posiada sprężynek pojedynczych, tylko mamy jeden duży talerz dociskowy. Talerz dociskowy, który powoduje, że mamy znacznie lepszy docisk sprzęgła i znacznie trudniej to sprzęgło przypalić. Natomiast między WR-ką a YZ-ką też jest różnica w sprzęgłach. Mamy w WR-ce grubsze tarcze i grubsze przekładki, co powoduje lepsze czucie sprzęgła i lepszy pościsk sprzęgła, jeżeli jeździmy enduro, jeżeli pokonujemy przeszkody i musimy tym sprzęgłem sobie lekko pomóc. W przypadku crossówki tutaj właściwie system zero-jedynkowy. Wciśnięte sprzęgło, ruszamy, puszczamy sprzęgło, jest start i później praktycznie w ogóle go nie używamy, więc znacznie lepsze czucie sprzęgła w WR-ce do pokonywania przeszkód. Więc w temacie silników są to podobne bazy, ale też sporo zmian, które w świecie enduro robią ogromną różnicę. W świecie motocrossu również tutaj ta specyfikacja robi znaczną różnicę. Co do zawieszeń tych motocykli, mamy tutaj trzeba przyznać, że w przypadku motocykla WR mamy świetne zawieszenie. To jest oczywiście zawieszenie Kayaba. Motocykle od siebie różnią się z settingiem tych zawieszeń, ale dalej są te same bazy. Zawieszenie rewelacyjne. Mamy tutaj regulację tłumienia w górnej części i regulację tłumienia w dolnej części. Różnią się oczywiście skokami. Bardzo profesjonalne, bardzo zaawansowane, bardzo dobre czucie tego zawieszenia. W przypadku motocykla enduro WR ma skok 30 cm, crossówka YZ ma skok 31 cm, więc jest tutaj większy skok zawieszenia, natomiast są to te same zawieszenia poza oczywiście settingiem. Co do tylnego zawieszenia, również są to amortyzatory tylne zbliżonej konstrukcji, oczywiście też od Kayaby, też o pełnej regulacji. Napięcie wstępne sprężyny regulujemy dużą tą śrubą i tłumienia, dobicia i odbicia również z osobnymi regulacjami. Oczywiście wyprowadzony jest ten zbiornik z gazem i oczywiście też różnica w settingach tych zawieszeń, różnica w skoku. Co ciekawe, crossówka ma mniejszy skok zawieszenia, mamy tutaj jakieś 29,5 cm. W przypadku WR-ki mamy tutaj 30 cm i 6 mm skoku zawieszenia, więc większy skok tylnego zawieszenia, co jest jednak oczywiste w przypadku jazdy enduro, tak żeby ten motocykl lepiej pracował tyłem, był ten zakres pracy większy i ten jakby to złożenie zawieszenia było w większym zakresie. I tak jak wspomniałem, też jest to bardzo, bardzo zaawansowane i bardzo profesjonalne zawieszenie. Można powiedzieć, że w motocyklach enduro rzadko takie coś się trafia. W motocyklach KTM, no to doskonale użytkownicy wiedzą, że przy tym zawieszeniu trzeba dużo popracować, żeby ono dobrze zapracowawało. Tutaj faktycznie dostajemy gotowca, dostajemy serię i WR-ka. Świetnie na tym zawieszeniu sobie radzi, nawet pod użytkownikami bardziej wymagającymi. Idąc dalej, oczywiście setting różnicy między enduro a cross to są też różnice w kołach. Przednie koła takie same, 21,90/90, ale jeżeli chodzi o tylne koło w WR mamy tutaj 18 cali, YZ ma tych cali 19. Tutaj chodzi o to, aby opona miała troszeczkę większy balon, dzięki temu przy obniżonym ciśnieniu będzie miała większą powierzchnię kontaktu z przeszkodami, z kamieniami, z belkami, więc przy obniżonej średnicy mamy możliwość zastosowania opony, która będzie szersza, to jest 140/80, więc jest to opona, która przy obniżonym ciśnieniu będzie tego kontaktu z asfaltem miała znacznie więcej, więc jest to specyfikacja enduro. No i oczywiście, jeżeli chodzi o same felgi, to standardem są dętki i to się nie zmieni. W WR-ce mamy felgi Excela, bardzo, bardzo wytrzymałe. W crossówce felgi Dida, jednak felgi Excela są mocniejsze, bardziej wytrzymałe, więc one przy jeździe enduro będą do tego celu sprawdzały się lepiej. I tu oczywiście opony Dunlopy, Geomaxy w specyfikacji enduro, w crossówce również Dunlopy, natomiast specyfikacja crossowa. Co jest dalej? Jeżeli chodzi o hamulce, to mamy praktycznie to samo. Tak naprawdę w świecie hamulcy no nie ma tu jakichś wielkich potrzeb. Te hamulce hamują bardzo dobrze, tarcza w granicach 27 cm w średnicy, 240 mm z tyłu, więc to jest wszystko ok. Więc tutaj mamy te same ustawienia. Idąc dalej, WR-ka oczywiście jest wyposażona w wentylator chłodnicy. Służy to temu, jeżeli gdzieś kopiemy ten motocykl, stoimy w miejscu, gdzie faktycznie nie ma rotacji powietrza,
Potrzebujemy więcej tego przepływu, więc wiatrak nam pomaga nie zagrzać maszyny. W przypadku motocykla crossowego tam jest cały czas jednak tempo, tam cały czas praktycznie jedziemy. Oczywiście to powietrze rotuje, dzięki temu motocykl jest cały czas wychładzany. W przypadku motocykla enduro bardzo często gdzieś możemy utknąć w jakimś miejscu, gdzie faktycznie ten wentylator jest konieczny do wyrównania temperatury silnika. Kolejną rzeczą w motocyklu enduro, to już wchodzimy w takie rzeczy bardziej standardowe, jest oczywiście nóżka boczna, która w takiej sytuacji bardzo pomaga. W przypadku tego modelu jakby mamy trójkąt, wiadomo, crossówki to zazwyczaj opieramy o płot, czy dojeżdżając do padoku stawiamy na jakimś podejście. W przypadku motocykla enduro ta nóżka przydaje się znacznie częściej. Jeżeli chodzi o parametry, waga tego motocykla, tych motocykli, tutaj mamy motocykl, który waży 110 kg z pełnym zbiornikiem paliwa. Jeżeli chodzi o zbiornik paliwa w crossówce, mamy 6,2 litra paliwa, czyli jakby pojemność jest nieduża. W przypadku WR-ki mamy tutaj 119 kg z pełnym zbiornikiem paliwa i mamy tutaj prawie 8 litrów paliwa, więc na pewno poprawi to zasięg przy jeździe cross country i przy tankowaniu motocykla. Co do fajnego detalu, drobiazgu w WR-ce, którą znajdziemy tylko w WR-ce, opowiem Wam przy elektronice tych motocykli. WR-ka, tak jak widzicie, ma osłonę z spodu, jest to osłona plastikowa, nie jakaś tam bardzo solidna, ale trwała, mocna i w zupełności wystarczająca, więc to jest też dodatkowy element, który jest w WR-ce zastosowany. Elektronika. Tu wchodzimy w temat bardzo rozległy. Oczywiście tutaj też mamy różne zestawy elektroniki. W motocyklu crossowym tak naprawdę nie mamy żadnego wyświetlacza, nie mamy tutaj nic na kokpicie, natomiast tutaj sporo się dzieje. Oczywiście mamy tutaj guziczek, którym możemy zmieniać mapowania motocykla, mapy, w które wgrywamy sobie za pomocą aplikacji, oraz guziczek oczywiście gaszenia, guziczek kontroli trakcji i launch control, czyli mamy te 3 rzeczy, które w motocyklach crossowych możemy znaleźć. Tutaj z tej strony znajduje się moduł Wi-Fi, który komunikuje nam się z telefonem komórkowym i dzięki aplikacji możemy w łatwy i prosty sposób ustawić sobie ten motocykl pod siebie. Za pomocą prostego suwaka możemy ustawić sobie, czy motocykl ma być bardziej gładki, czy ma być bardziej agresywny, czyli w zależności na jakim torze jedziemy, czy na torze bardziej piaskowym, czy na torze suchym, dopasowujemy możliwości motocykla, czyli kąt wyprzedzenia zapłonu oraz dawkę paliwa, czyli ustawiamy sobie tą mapę pod parametry, których potrzebujemy. W nowym modelu oczywiście również mamy możliwość regulacji przesuwakiem kontroli trakcji. Z kontroli trakcji bardziej mocniej reagującej na jakby torach twardych, gdzie ten uścisk będzie większy, do kontroli trakcji na torach piaszczystych lub całkowitą możliwość wyłączenia. Więc też jest to bardzo prosta obsługa. Oczywiście z aplikacji możemy kontrolować znacznie więcej rzeczy. Bardzo ciekawym i nowym gadżetem w motocyklach crossowych i enduro Yamahy jest blokowanie motocykla za pomocą kodu PIN, czyli możemy zrobić taką jakby blokadę antykradzieżową, czyli immobilizer. Jeżeli zablokujemy motocykl za pomocą kodu PIN, za pomocą blokady elektronicznej, ten motocykl po prostu nie odpali, nie ma możliwości, żeby ktoś podszedł, odpalił i uciekł, więc jest to taki troszeczkę spokój w padoku, spokój gdzieś tam na treningach, jak na chwilkę musimy motocykl zostawić, blokujemy go kodem PIN i nikt go nie odpali. Co do różnic w elektronice tych dwóch pojazdów, tutaj w WRC również aplikacja, również możliwość zastosowania tych wszystkich rozwiązań, ale w WRC doszedł tam dodatkowo wyświetlacz. I tu przechodzimy do pewnych rzeczy, które na tym wyświetlaczu możemy znaleźć. Oczywiście wielu użytkowników ten wyświetlacz usunie, no i jakby będzie stosowało tylko i wyłącznie aplikację. Natomiast jest tutaj jedna rzecz, którą tylko Yamaha ma w swoim motocyklu. Jest to informacja na wyświetlaczu, która pokazuje tak jakby ilość spalonego paliwa. Wtrysk paliwa rejestruje, ile paliwa się przez ten wtrysk przelało i wybierając sobie licznik kilometrów i licznik spalania możemy sprawdzić, ile na danym odcinku motocykl nam paliwa spalił. Dzięki temu możemy sobie kontrolować, ile mamy paliwa w zbiorniku, ile paliwa nam jeszcze zostało, czyli w zawodach cross country, w rajdach, gdzie bardzo ważne jest planowanie spalania, planowanie ilości paliwa. Fajne jest to, że widzimy, ile nam tego paliwa jeszcze zostało
wiemy, na ile kilometrów to paliwo, ile pozwoli nam tych kilometrów paliwo przejechać i czasami nie zatrzymujemy się na tankowanie, tylko lecimy dalej, bo zostały nam jeszcze 3 litry, a wiemy, że na tych 3 litrach damy radę zrobić jeszcze jeden odcinek, więc dzięki temu możemy zaoszczędzić czas na tankowanie i zyskać cenne sekundy w rywalizacjach z innymi zawodnikami. Więc jest to mega fajne rozwiązanie od Yamahy i tylko w Yamasze jest to zastosowane. Na koniec chwilka informacji co do homologacji drogowej tego motocykla. Oczywiście, tak jak wspomniałem, motocykl można zarejestrować jako motocykl, nie jako jakiś tam ciągnik czy jakąś tam dziwną homologację. Motocykl otrzymuje homologację, otrzymuje tabliczkę znamionową. Oczywiście jest to jakby nowy pojazd, nie jest to Yamaha WR, tylko jest to nowy pojazd, który zgodnie z homologacją otrzymuje jakby nowy numer VIN. I ten motocykl, jak ja wspomniałem, ta homologacja motocykla wyczynowego nie ogranicza mapy. Mamy tutaj właściwie pełny gotowy, natomiast homologacja w Europie jest tak jak homologacja w Australii. Są pewne ograniczenia na tym motocyklu, jak na przykład mamy tutaj dławik w układzie wydechowym. Po demontażu tego dławika oczywiście motocykl po prostu będzie bardzo głośny, natomiast ten dławik fajnie działa, bo poprawia komfort sąsiadom i też w lesie, gdzie faktycznie na motocykle enduro jest nagonka. Oczywiście po lasach jeździć nie można, ale oczywiście jeżeli przeszkadzamy, to przy tym ograniczonym hałasie będzie nam się jeździć bardziej komfortowo. Oczywiście jest ograniczenie na przepustnicy. Przepustnica ma swój ograniczony ruch i tę blokadę również można zdemontować, tak żebyśmy mieli większą moc, większy zakres pracy przepustnicy, więc lepszą reakcję na gaz. W filtrze powietrza również znajduje się dławik, taka puszka plastikowa, która też zmniejsza przepływ powietrza. Po demontażu tych 3 rzeczy tak naprawdę mamy full, otwartą, pełną, gotową do jazdy maszynę i tak naprawdę aplikacją zwiększamy sobie mapę i dopasowujemy sobie tą elektronikę do warunków, którymi jeździmy. Więc jest to świetne rozwiązanie, że możemy kupić WR-kę i zarejestrować ją, wziąć ją w leasingu, kupić na firmę, więc wiele różnych rozwiązań, które pomogą nam ten motocykl gdzieś tam kupić taniej, czy tak jak wspomniałem, kupić w leasingu. Dlatego warto rozważyć WR-kę, jeżeli chcecie jeździć motocyklem wyczynowym, chcecie jeździć motocyklem crossowym. Nie trzeba się skupiać 100% na crossówce, ponieważ tutaj w przypadku crossówki jesteśmy ograniczani do motocykla, który jeździ tylko i wyłącznie po obiektach zamkniętych, a jeżeli nawet musimy przejechać tym motocyklem gdzieś dalej, no to jest to ryzyko, że gdzieś tam przy kontroli, no to niestety nie mamy tutaj żadnych argumentów i często motocykl nie może kontrolować jazdy po drodze, więc z tą policją będzie na pewno jakiś konflikt. W przypadku WR-ki oczywiście jest to pojazd legalny, tym pojazdem możemy się poruszać po drodze publicznej, więc jest ten komfort, ale też warto pamiętać o tym, że YZ jest dla użytkowników, którzy jednak są wymagający, którzy jeżdżą cross, trzymają obroty, trzymają wysoki gaz, natomiast w przypadku WR-ka daje więcej uniwersalności i takiej większej wszechstronności, łatwości prowadzenia, więc osoby początkujące powinny rozważyć WR-kę, ponieważ wszystkie te różnice pomiędzy tymi motocyklami powodują, że tym motocyklem będzie się po prostu jeździć lepiej w przypadku zastosowania enduro, zastosowania takiego rekreacyjnego, a kto wie, na pewno przy rajdach te rzeczy też mają bardzo duże znaczenie. Słuchajcie, to tyle. Bardzo dziękujemy Wam za oglądanie i zapraszamy na kolejne produkcje.